Tere, minu nimi on Riin Saader. Täna vaatame, kuidas lisada heli Google Drive'i esitluse slaididele. Selle jaoks on teil vaja täita kaks väga lihtsasti teostatavat eeltingimust. Esiteks on teil vaja salvestada helifail. Soovitan teil kasutada sellist võimalust nagu Online Voice Recorder, mis on veebipõhine helifaili salvestamise keskkond. Kui te vajutate siia punasele mikrofonile, siis hakkab teie heli salvestuma. Te võite vahepeal pidada pausi, panna uuesti käima. Ja kui teie helifail on valmis, vajutate siis sellele punasele nupule ja te saate oma helifaili oma arvutisse alla laadida. Arvatavasti siis läheb ta teil praegu alla laaditud failide kausta. Nüüd lähete te oma Drive'i ja valite võimaluse fail upload ja te saate selle endale Drive'i lisada. Vajutate ava ja te näete, et on teil kenasti olemas. Nüüd lähete oma esitusse. Teete aktiivseks selle slaidi, kuhu te seda heli tahate lisada ja valite võimaluse insert või sisesta ja audio. Te saate nüüd vaadata, et siin on tegelikult minul juba päris mitu heli faili, et te tegelikult saate neile anda nimed, nii et need sassi ei läheks. Valite õige, vajutate select ehk vali ja näete, siin ikooni all on siis see heli täitsa olemas. Te saate ka tegelikult otsustada, kas see heli läheb tööle siis, kui sellele ikoonile vajutatakse või hakkab ta tööle automaatselt, kui see slaid avaneb. Lisaks sellele on teil võimalus valida ka variant, kus siis heli nii-öelda lõpeb kohe, kui vahetatakse slaidi. Paneme selle kinni ja ongi siis heli teie slaidile lisatud.